CCIR in a galbuai ziak a lam no taite kiang a blanket a piak ziak in a traffic bang leh jam zaw e. Hichibang in a NGO NEST kichi Bungmual lam te leh tuma in a pia ua. Mi tampi in a a hamphatpih ahi. Koi mun a hi nau kha? Va lut mai a. Oh, yeah. Hiai lampang hi chi tuak e. Ya. Zekai kha zek e ma. Okay, okay. Ya, ya. Hiai zon a kha. Hi dan uh hi. Video la phot ni. Min li set masak ngai a. Zan ni nang ki phone ya. Phone, phone. Nang ki phone le lak. Lak ziau di maw. Kipak huai e. Baihlam sak mahmah ve, huai kha min li sam te, ki phone te kha. Lak mai di chi dan ahi uh. Chibang a mi hinpihte in a za thil hi uh kha thupi mahmah, phathuai mahmah dan ahi. Hoih na sak penpen te la le na. Hoih na sak penpen te la le. Ya, color na deihdeih te la le na. Kari no ngen na na yo na fel la. Ei, tom dom ngal nang adi vai color deih le. Fel mahmah cha, ka tanu in hiai tel dan ahi. Hi lak kei mai zan an ki ko lai na le chi dan. Bang e? Ka tanun kha ui khoi ut chi zel e. PCIR Church. I pai a le? Kipak tak a pai hi. Tun kha blanket la zou. Kot suka. Hi, zan an ko lu le maw lak thei. Hi tang lua o heu toh. Hiai kha la zou te. Mi theng sim tai.